Pewnie zadajesz sobie pytanie, co Ryzen 9950X robi poza obudową mojej stacji roboczej? No właśnie, o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Premiera najnowszych procesorów AMD z serii Zen 5 już dawno za nami, miała miejsce w połowie sierpnia. Oczekiwania były wielkie. Data premiery została też przesunięta w czasie, ponieważ były tam jakieś logistyczne problemy. A gdy już wyszły, część ludzi zajmujących się profesjonalnie muzyką i szeroko pojętym Pro Audio, w nadziei, że będą mogli rozpocząć pracę jednymi z najszybszych procesorów na rynku, a w niektórych przypadkach najszybszymi procesorami na rynku. I tutaj cała historia się zaczyna, ponieważ nowe procesory AMD nie współpracują z aplikacją iLok. Historia z życia wzięta, ponieważ byłem jednym z tych, którzy kupili procesor Ryzen 9000 na premierę. Moim planem było zamiana starego procesora Zen 3 5950X na najnowszy Zen 5 9950X, czyli oba procesory 16-rdzeniowe, najwyższe w serii. Wszystko po to, by poprawić sobie warunki pracy, zwiększyć wydajność, tym samym możliwości pracy w produkcji i w miksie. Plany były wielkie, oczekiwania były wielkie, radość była duża, do momentu, gdy uruchomiłem aplikację iLok. Tu cała historia się zaczyna, ponieważ pierwsze objawy wskazywało na to, że jest jakiś problem z aplikacją iLok, ona się resetowała i wpadała w pętlę uruchamiania, co uniemożliwiało uruchomienie samej aplikacji. Szukając informacji w internecie, okazało się, że więcej ludzi ma ten sam problem i bez interwencji samego iLoka się nie obędzie. Napisałem do iLoka, zresztą wiele osób innych też napisało. W odpowiedzi otrzymaliśmy informację, że nie znają problemu, nie wiedzą, co jest grane i muszą się temu przyjrzeć. Pierwsza czerwona lampka, bo jeżeli iLok nie wie, co się dzieje, a procesory wyszły raptem parę dni temu, to znaczy, że na tych procesorach nie da się uruchomić aplikacji iLok, na której mamy wszystkie licencje do naszych wtyczek. Po kilku dniach przybyło użytkowników, którzy również nie mogli uruchomić aplikacji iLok. W związku z tym iLok zajął się sprawą i po kilku dniach wydał szybki fix w wersji alfa, wysyłany wewnętrzną pocztą do wszystkich użytkowników, którzy zgłosili support ticket. Tym samym aplikację iLok udało się uruchomić, natomiast prawdziwy problem przyszedł właśnie w momencie, kiedy wszyscy uruchomili aplikację iLok. Okazało się, że wszystkie wtyczki licencjonowane poprzez platformę iLok crashują każdy z DAW-ów. Sprawa całkiem poważna, bo dotyczyła w zasadzie wszystkich użytkowników. Wtyczki najczęściej crashowały DAW podczas uruchamiania projektu i najczęściej projektu, który został wcześniej stworzony, czyli wtyczka, która zapisane miała jakieś ustawienia z poprzedniego stanu. Krótko mówiąc, nie można było otworzyć żadnego projektu wcześniej stworzonego. W niektórych przypadkach reinstalacja pluginów skutkowała z tym, że można było je otworzyć, ale tylko w momencie, kiedy one były insertowane na nowo, na świeżo. Czyli nadal nie rozwiązywało to problemu otwierania wcześniej utworzonych projektów. Katastrofa. Najlepsze jest to, że problem nie został rozwiązany do dziś, a źródłem problemu jest jakaś zmiana w architekturze procesora, która powoduje konflikt na linii architektura, procesor i aplikacja iLok i jakieś procedury szyfrowania lub coś tego rodzaju. Producent nie podaje konkretnych danych, natomiast po długiej debacie na kilku forach internetowych przez kilku konkretnych użytkowników, głównie z Ameryki i Europy, doszliśmy do wniosku, że należy atakować AMD, w związku z czym każdy z nas wysłał mnóstwo maili do AMD bezpośrednio z prośbą o przyjrzenie się sprawy. Sam też wysłałem całą procedurę replikacji błędu w momencie, kiedy AMD jeszcze nie było świadome tego problemu. No i było czekać. Cała ta sytuacja miała miejsce pod koniec sierpnia, na początku września. Wtedy tak na moje oko mniej więcej kilkunastu użytkowników wzięło sprawę w swoje ręce. Po tym czasie sprawa się troszeczkę rozrosła. Na całe szczęście AMD przyznało, że problem istnieje i planują we współpracy z iLok naprawić ten błąd w najnowszym wydaniu BIOS, które ma się ukazać na początku listopada. Czyli co? Na Ryzenach nie da się produkować muzyki aż do listopada. Tutaj mała informacja. BIOS, który będzie zawierał fix dla iLok, będzie miał numer 1202A. W tej chwili mamy
wydanie 1.2.0.2 z końcówką A, to będzie ten fix, który będzie dotyczył nas, czyli wszystkich ludzi produkujących muzykę. No i pozostaje nam czekać. W tej chwili niestety, ale nie mogę pracować na swoim komputerze, na czym bardzo mi zależy, ponieważ jego wydajność po wcześniejszych moich testach okazała się rewelacyjna względem Zen 3 i będzie to ogromny upgrade w mojej codziennej pracy, w związku z czym pozostaje tylko czekać, a ja muszę po prostu radzić sobie jeszcze na moim poprzednim procesorze, który jakby nie było, dla większości użytkowników będzie procesorem o ogromnym zapasie mocy. Do zakupu procesora 9950X przekonały mnie przede wszystkim przecieki o benchmarkach, które sugerowały, że w odpowiednich warunkach testowych, szczególnie tam, gdzie wykorzystywane były procedury opierające się na FPU, czyli na module procesora, który odpowiada za przetwarzanie liczb zmiennoprzecinkowych, że w przypadku tych obliczeń zysk obliczeniowy będzie największy względem Zen 3, sięgający w zależności od warunków testowych między 40 a nawet 70%. Byłem ciekawy, jak to wyjdzie w moich testach i mogę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę dobry upgrade. Zrobiłem te testy, wyniki testów przedstawiam Wam za chwilę. Tymczasem jeszcze kilka słów na temat samej platformy. Ryzen 9950X to 16-rdzeniowy procesor z pełnymi rdzeniami P, czyli Performance Core, operującymi w budżecie termalnym 170 W. Do tego procesora zakupiłem najnowszy Arctic Freezer serii 3, który to jest specjalnie dostosowany do tego procesora pod kątem kształtu mocowania. Poprzednie serie były ustawiane na procesorze centralnie. Ten cooler jest przesunięty i ma pewien offset, który optymalizuje ustawienie pod kątem ustawienia samego rdzenia procesora, ponieważ procesory Ryzen są zbudowane z kilku chipletów, czyli mamy dwa rdzenie, jeden IOD i same rdzenie są ustawione niżej, w związku z czym samo ustawienie coolera też jest ustawione niżej, tak jakby centralnie odbierało temperaturę z samego środka rdzeni, co przekłada się na znacznie lepszą efektywność temperaturową tego chłodzenia. A w moim przypadku bardzo zależało mi na tym, żeby ustawienia obrotów wentylatora były jak najniższe, w okolicach między 600-700 obrotów na minutę, po to, by mieć stały poziom szumu wydobywający się z komputera, bez względu na poziom obciążenia. Ja zakładam takie widełki, że jeżeli żaden z rdzeni procesora nie przekroczy temperatury 90 stopni, wtedy obroty wentylatorii są na stałym poziomie. Dopiero w momencie, kiedy przekroczona jest bariera 90 stopni, zostaje nam 5 stopni zapasu do maksimum termalnego procesora, w którym to obroty stopniowo włączają się coraz wyżej po to, by utrzymać znowu temperaturę poniżej 90. Z doświadczenia jednak wiem, że osiągnięcie takiej temperatury w przypadku dobrego chłodzenia all-in-one jest praktycznie niemożliwe. Trzeba byłoby obciążyć rdzenie dość długo, wszystkie na maksa, w związku z czym procesor w typowej pracy audio nie przekracza nawet połowy swojego budżetu termalnego, także taka sytuacja jest czysto teoretyczna, choć mogą zdarzyć się przypadki, że rzeczywiście pracujemy przez cały dzień na bardzo mocnym projekcie, wtedy stopniowo temperatura będzie szła do góry, uśredniając się do poziomów na wszystkich rdzeniach, ale myślę, że to są przypadki raczej sporadyczne. Do swojej platformy zakupiłem pamięć o częstotliwości 6400 z opóźnieniami 32. Wybór padł na takiej konfiguracji, ponieważ kontroler procesora w trybie synchronicznym 1:1 Infinity Fabric pracuje z tą maksymalną częstotliwością 6400. Jeżeli przekroczymy tą częstotliwość i ustawimy wyższe taktowanie lub zamontujemy kości o wyższej częstotliwości, wtedy kontroler pamięci automatycznie wskakuje w tryb asynchroniczny 1:2. Wtedy dzielniki powodują pracę asynchronicznie, tracimy część wydajności. Pomimo że mamy wyższe taktowanie pamięci, mi zależało, żeby osiągnąć maksimum z kontrolera 6400 i w moich testach wyniki odczytu były imponujące, przekraczały 100 GB na sekundę z kości DDR5, co jest, uważam, całkiem dobrym wynikiem. Zakupiłem dwie kości, które działają w trybie Dual Channel, no i oczywiście peryferia, dyski SSD pracujące w trybie PCI 4, czyli mamy tutaj transfer rzędu 8 GB na sekundę.
A teraz chcę Wam pokazać pokrótce wyniki moich wcześniejszych testów porównawczych, jak duży uplift mamy z Zen 3, 16-rdzeniowego Zen 3 na 16-rdzeniowy Zen 5. Myślę, że tutaj warto jeszcze wspomnieć o poprzedniku Zen 5, czyli Zen 4 i serii 7000, która była bardzo udaną serią, która zmieniła bardzo wiele w architekturze tych Ryzenów. Przede wszystkim chodziło tam o zwiększenie przepustowości procesora zmiennoprzycinkowego, co przełożyło się bezpośrednio na wydajność w programach DAW, bo ważne jest, by wiedzieć, że większość operacji przetwarzania audio odbywa się w trybie zmiennoprzycinkowym z uwagi na wymaganą precyzję. W związku z czym, jeżeli będziecie kiedykolwiek rozważać zmianę procesora, to patrzcie na parametr wydajności zmiennoprzycinkowej, bo głównie ten parametr będzie wykorzystywany w Waszej pracy. Zen 5 dodatkowo wprowadza pełne wsparcie dla AVX 512. Część wtyczek na rynku już wykorzystuje tą stosunkowo nową funkcjonalność na rynku, ale jest to nadal nowość, w związku z czym niestety większość oprogramowania bazuje na tej starej części procesora. Natomiast gdy dojdziemy do tego momentu, kiedy większość oprogramowania będzie korzystać z AVX 512, zyskamy jakby nowe możliwości, ponieważ aplikacje, które wykorzystują AVX 512 charakteryzują się znacznym wzrostem wydajności i widać to szczególnie w przetwarzaniu grafiki trójwymiarowej i na przykład ray tracingu, gdzie AVX robi niesamowitą różnicę, które nie wspierają pełnego AVX 512. Tu jeszcze warto dodać, że mój wybór padł na Zen 5 jeszcze z jednego powodu. Te procesory charakteryzują się znacznie mniejszym poborem energii. Pomimo nie tak znaczącego wzrostu wydajności względem Zen 5, mamy bardzo duży wzrost wydajności, jeżeli chodzi o pobór prądu na watt, czyli mamy większą ilość wydajności na watt, co jest dla mnie o tyle istotne, że przekłada się na kulturę pracy i to, że mogę ustawić system chłodzenia pracujący statycznie przez większość czasu. Przejdźmy teraz do komputera, pokażę Wam kilka przykładów wydajnościowych, różnic pomiędzy Zen 3 a Zen 5, jak to wygląda w praktyce. A na koniec pokuszę się jeszcze o drobny komentarz w związku z całą aferą iLog kontra AMD 9000. W ogóle bezprecedensowa sytuacja. Czegoś takiego jeszcze nie doświadczyłem w ciągu swojej dwudziestokilkuletniej historii pracy z komputerami. Coś wyjątkowego, no i jakkolwiek bardzo udane procesory konstrukcyjnie, fatalną premierę w przypadku wszystkich użytkowników audio. No to zaczynamy. Krótko opowiem, jak wyglądał test. Test zawiera ścieżki audio, na których zainsertowane są wtyczki Valhalla Supermassive, Frontier D16 oraz GSAT Plus w trybie Oversample. Na każdej ze ścieżek jest 8 pluginów i test polega na tym, że uruchamiamy odtwarzanie, aktywujemy kolejno ścieżki, tak by doszło do maksymalnego obciążenia procesora i pojawiania się słyszalnych usterek w sygnale w postaci trzasków, przerw w sygnale i tak dalej. Dokładnie taki sam test wykonałem w programie Sequoia Pro, tak by mieć alternatywne wyniki z innego programu DAW. Zacznijmy od wykresu zrobionego na moim własnym teście stworzonego w programie Samplitude i Reaper. Testy zrobiłem dla dwóch buforów 128 ASIO i 2048 w dwóch trybach w przypadku Reapera z włączonym Anticipative Mode i wyłączonym Anticipative Mode. Dla Samplitudy zostawiłem tryb domyślny, ponieważ tam czegoś takiego jak Anticipative Mode nie ma, więc jest on odpowiednikiem trybu Anticipative Mode w trybie wyłączonym. I kolejno, dla przykładu, bufor 128 z wyłączonym Anticipative Mode, widzimy wynik tutaj. 43 ścieżki dla Zen 3 i 75 ścieżek dla Zen 5. Oznacza to, że zysk wydajności jest z rzędu 74%. Inna para dla tego bufora w programie Reaper, dla tego samego bufora, czyli 128 z włączonym, a z aktywnym trybem Anticipative Mode. Jest to para wyników szarych i tutaj mamy zysk wydajności 57%, czyli dla Zen 3 jest to 76 ścieżek,
a dla Zen 5 120 ścieżek. W przypadku dużego bufora 2048 z wyłączonym Anticipative Mode dla Reapera zysk wydajności wynosi około 60% i są to wyniki na różowo. W konkretnych liczbach jest to 87 ścieżek dla Zen 3 i 140 ścieżek dla Zen 5. Duży bufor w przypadku aktywnego Anticipative Mode dla Reapera to jest zysk rzędu 56% względem Zen 3 i Zen 5, czyli maksymalna możliwa ilość do przetworzenia ścieżek w czasie rzeczywistym to jest 161 dla Reapera. W przypadku Samplitudy w trybie natywnym było to 57 ścieżek, co nie jest wynikiem złym, i w przypadku Samplitudy ten wynik charakteryzuje się skokiem wydajności rzędu 68% względem Zen 3. Jest to dosyć duży wynik, który jest wyższy w przypadku Samplitude niż w przypadku samego Reapera. Wynik ten przedstawia ilość ścieżek, na której zainsertowany jest po 8 pluginów. Tak jak wcześniej wspomniałem, cały opis jest tutaj. Jeżeli chcesz ten wykres przeanalizować sobie szczegółowiej, zatrzymaj film i przejrzyj ten screen dokładnie. Ogólna konkluzja jest taka, że w moim teście zyski wydajności względem Zen 3 i Zen 5 mieszczą się w przedziale 56% do 74%. Przejdźmy teraz do kolejnego testu. Ten test bazuje na projekcie DAVBench, który jest testem uniwersalnym, multiplatformowym. Tutaj jako wisienka na torcie dorzuciłem wynik procesora Apple M3 Max 14-rdzeniowego. W przypadku tego testu na buforze ASIO 512 różnica między Zen 3 a Zen 5 wynosi 50%. Ten test bazuje na jednej wtyczce ReaComp, która jest generalnie wtyczką multiplatformową. No i oczywiście w zależności od rodzaju wtyczek będziemy mieli różne wyniki wydajności, one nie skalują się liniowo, co też wynika z moich testów, ale ten test akurat przedstawia uplift na poziomie 50%. W liczbach bezwzględnych wygląda to tak, że AMD 9950X był w stanie przeprocesować 536 wtyczek, AMD Zen 3 5950X był w stanie przeprocesować 356 wtyczek, a Apple M3 Max 14-rdzeniowy był w stanie przeprocesować 348 wtyczek w buforze 512. Ten sam test dla bufora 128 przedstawia następujący wynik. Ryzen Zen 5 9950X 412 wtyczek, Ryzen Zen 3 5950X 281 wtyczek, Apple M3 Max 300 wtyczek. Tutaj widzimy zysk na poziomie 46% w małym buforze ASIO 128. I ostatni, najciekawszy chyba test, który zrobiłem w 4 różnych buforach ASIO. Test wykonany w Reaperze na wtyczce Native Instruments Contact 6. Jest to test polifonii i liczby tutaj odzwierciedlają ilość dźwięków naraz grających w czasie rzeczywistym. Jak możecie zauważyć, różnica między Zen 3 a Zen 5 najbardziej objawia się w buforze 64. Tutaj mamy zysk na poziomie aż 103%. Oznacza to znacznie większą przepustowość pamięci zarówno wewnętrznej procesora, jak i pamięci operacyjnej DDR5. W przypadku bufora 128 uplift wynosi 42%, w przypadku bufora 256 jest to 58%, a w przypadku bufora 512 jest to 78%. Jak możecie zauważyć, wyniki procentowo nie skalują się liniowo, ale sam zysk wydajności jest imponujący, szczególnie dla trybu 64 i dla trybu 512. Mój poprzedni Ryzen pracował z pamięcią DDR4 3200, a nowy Ryzen pracuje z pamięcią o taktowaniu 6400, czyli jest to podwojenie tej częstotliwości. W przypadku testu polifonicznego mamy rozrzut różnic wydajności na poziomie 42% do 103%. Natomiast rzeczywiste testy wykazały, że możemy spodziewać się największych zysków właśnie w tych skrajnych wartościach bufora ASIO.
Uśredniając, można przyjąć, że zysk wydajności jest pomiędzy 50 a 60% średnio, natomiast, tak jak powiedziałem, zależy to od wtyczek, ponieważ one nie skalują się liniowo. Nie każda wtyczka w rzeczywistości charakteryzuje się identyczną wydajnością wewnętrzną, optymalizacją kodu i zyski te są troszeczkę różne i każdy z tych procesorów nieco inaczej reaguje na kod tej wtyczki, w związku z czym są różne wyniki wydajności. Ogólna konkluzja jest taka, że jeżeli ktoś pracuje w tej chwili na Ryzenie 5950X i zastanawia się nad zmianą procesora, ale nie chce zmieniać konfiguracji ilości rdzeni, a chce tylko sobie zwiększyć zapas mocy, to przejście na Ryzen 9950X wydaje się być świetną alternatywą, bo zyski wydajności są realne i zyskujemy tak jakby 3/4 mocy w zależności od scenariusza testowego. Ale uśredniając, można przyjąć, że jest to około 50%, co uważam za wynik bardzo dobry i jest to duża zmiana. Jak widzieliście na wcześniejszych materiałach, uplift rzędu 50-60% do poprzedniej platformy jest to coś znaczącego, co daje pewien zapas mocy w przypadku różnych scenariuszy użycia. Możemy pokusić się o pracę w wyższej częstotliwości, możemy po prostu pracować z niższym użyciem energii, ponieważ procesor pracujący mniej obciążony zjada po prostu mniej prądu, dając w ten sposób lepszą kulturę pracy, no i potencjalnie płynniejszą pracę w przypadku mniejszych buforów ASIO, gdzie no, zależy nam na mniejszej latencji. Po prostu więcej wydajności to większy komfort pracy. Co do afery iLog kontra AMD, dużo gorzkich słów zostało wylanych na forach internetowych. Ludzie, którzy zakupili komputery do pracy z audio, pozbywając się uprzednio poprzednich platform, mieli nie lada problem. Nie wiem, jak sobie z tym w zasadzie poradzili. Ja miałem to szczęście, że mam dostęp do swojej poprzedniej platformy, w związku z czym moja praca mogła być kontynuowana w oczekiwaniu na nowy BIOS. Do dziś pracuję na swoim poprzednim Zen 3, który sprawuje się doskonale. Natomiast, jak wiadomo, nie mogę się doczekać, aż zacznę pracować na moim nowym Zen 5, który będzie jeszcze doskonalszy. Z kupowaniem nowości wiąże się pewne ryzyko problemów wieku dziecięcego. Natomiast czegoś takiego pewnie nie spodziewał się nikt, ponieważ w całej mojej 20-kilkuletniej historii budowania komputerów nigdy nie zdarzyło się coś takiego, aby jedna centralna aplikacja zarządzająca licencjami wtyczek niezbędnych narzędzi do pracy po prostu zdławiła w zasadzie sensowność używania całej platformy. Jest jedno pocieszenie w tej całej sytuacji. Ani iLog, ani AMD nie zakopało głowy w piasek, wzięli za to odpowiedzialność, wysłali jasne komunikaty do wszystkich, którzy zgłosili problem i wydali też komunikaty odnośnie tego, kiedy będzie spodziewana naprawa tego problemu i generalnie, że problem zostanie zażegnany, pomimo że tak naprawdę w skali całego świata dotyczy bardzo niewielkiego procenta użytkowników. W końcu użytkowników Pro Audio jest relatywnie niewielu i relatywnie niewielu używa nagle procesorów Zen 5, szczególnie kiedy mamy świetną ofertę procesorów do pracy z muzyką ze stajni Intela, jak również poprzednie modele Ryzena Zen 4 czy Zen 3. Problem dotyczył tak naprawdę niewielkiej ilości osób, a wielki moloch pokroju AMD pochylił się nad problemem. Wielki plus za to. No i pozostaje tylko czekać, aż problem zostanie faktycznie naprawiony, o czym będę informował, ponieważ jak wiadomo, to, że wyjdzie sam BIOS, nie oznacza, że problemy się skończą. Być może zainstaluję BIOS i nadal coś nie będzie działać lub nadal jakieś wtyczki nie będą działać. Jeżeli nie będę nagrywał do tego specjalnie osobnego odcinka, to przynajmniej zrobię jakiś reels lub jakąś adnotację na moich kanałach, że coś takiego ma miejsce. Dam znać, będę informował zaraz po tym, jak ten BIOS zostanie wydany. Dziękuję Ci bardzo, że obejrzałeś odcinek do końca. Mam nadzieję, że moje treści Cię interesują. Jeśli tak, podziel się nimi w mediach społecznościowych. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, zrób to teraz lub skomentuj, daj lajka. To zawsze pomoże w zasięgach. Dzięki serdeczne i do kolejnego odcinka. Cześć.